العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فيا عباد الله. Zor bi jekh tikno nasihati, phralalen, nasihati koj i tek tuka agjaar amenge važno te ana le ki praksa. Adava tano kudsi hadisi koga Allah dželle šanuhu vakerela: إني حرمت الظلم علي وجعلته محرما بينكم. Čačipnaske o zulumi i nepravda kergjum la harami mange, em kergjum da maškar tumende te ovel haram. Akaja i nepravda, o Allah dželle šanuhu kergja la harami e manušeske ko sa oblikija. Kote ki sprotivnost o manuš koga ka anel la ki praksa, adava da značinela deka tano taro stanovnikija e džehennemeskere. Oleske o pejgamberi alejhi selam ko aver hadisi ka vakerel: I čačipnaski nepravda e manušeskeri so kerela la, adava tano leske sebepi o Allah dželle šanuhu te čhivel le ki temnica e džehennemeskeri. O na odoriga o Allah dželle šanuhu ka vakerel ko Kur'ani Azimušan: وإن الله لا يهدي القوم الظالمين. Em čačipnaske o Allah dželle šanuhu e zulumčasko manušen na uputinela len ko pravo drum. Koga dikhaja i opasnost akale zulumeskeri, kova so o na odoriga o pejgamberi ka vakerel: اتقوا دعوة المظلوم, dara tari dova leske kaske kerea nepravda, šteta, فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. Se čačipnaske pomegju leste em o Allah dželle šanuhu nane nisi perda. Koga te andiš akariga, phralalen, ki nepravda. Akariga delinela pe ko trin delija. Isi amen nepravda prema o manuš korkori peske, nepravda prema o javer manuš, em nepravda prema o Allah dželle šanuhu. I nepravda prema korkori tute tano, togaš te zabranine tut tari Allaheskoro šukaripe, te zabranine tut te pere ki sedžda e Allaheske. Tari nepravda e manušeske prema toro phral, tano adava te khuve leske ko hako, to jest te zabranine le nekoja šukaripe te srži leste, em zulumi prema Allah dželle šanuhu tano te kere leske širk. Odoleske o Allah dželle šanuhu ko aver kuransko ajeti ka vakerel: وإن الشرك لظلم عظيم. Em čačipnaske o širki tano najbaro zulumi, najbaro, znači, neprijatelstvo, so šaj amen te kera le karši amaro Jaračija. Megju adava da, phralalen, trebela te džana deka zulumi da šaj te kerel pe ke Allaheskere khera. Em jekh taro najbaro zulumi, koga kerela pe ke Allaheskere khera, kova o Allah dželle šanuhu naredingja amenge, ačha baš adava soske, te gradina o džamije so jekh edinstveno cel, amen te andina e Allaheskoro Allah. Em te kova jekh sprotivno, desujbe ke Allaheskere khera ko džamije, sar, na primer, keribe dunjalučko lafija, ili zafatibe odredimo telefonska muabetencar, ili siklojbe dodeka khuvea ko hako nekaske dodeka kldinela, te džane perea tu da ko adala zulumčari. O na odoriga, phralalen, trebela te džana e zulumčare, o Allah dželle šanuhu odobor kritikujnela len. E zulumčikaren odobor o pejgamberi sam ponižinela len vakerindo: Džanena li koj najbilačho tumendar? Ka vakerel o sahabija: Ja Resulallah, tu em o Allah dželle šanuhu džanela. I ka vakerel o pejgamberi sam: Najbaro zulumčari tano ko adava manuš. Najbaro zulumčari adava manuš, kote o manuša nane rahati tar leskoro bilačhipe, tar leskere vasta, em tar leskeri čhib. Posebno pažnja. Trebela te džana koga o zulumi isi te raširingel maškar amen. Adava da značinela o Allah dželle šanuhu te bičharel tuke bilačho vladari upral toro šero, vladari kote nane te o rahmetčija prema o terne, em nane te poštujnel e phuren. Em jekhe slučkaja, em akaleja završinaja, desinela pe ko jekh vakti, jekh manuš ka džal ko more te lovinel mače. Adale mačencar akava manuš hidara ovel, džala, lovinela adale mače, i ka biknel agjaar, znači, iklola hidara dži pe ko odredimo periodi. Dodeka akava manuš lovinela taro adala mače, pojavinela pe zulumčari manuš, akava koga ikalgja e mače, počmingja akava sa pozoralo ko muskulija, ko sile, e manušeske mukhlja duj, trin ko muj, peravgja le tele, hem čorgja leske adava mačo. Nejse, koga čorgja le taro adava mačo, akana phirela akava khere e mače, Ko adava momenti o mačo krcinela le ko leskoro naj. O mačo krcingja le ko leskoro naj. Haj periodi na osetingja adava, šudrilo adava than, počmingja te pojavinel pe jekh bolest ili sovremeno narečimo gangrena. Počminela te kaljol leskoro naj, počminela te kaljol leskoro vas, i ki adija situacija o doktorija naredina mora te čhingjol toro vas. Čhinena leskoro vas. Haj taj ponadoriga i dukh džala naupre. Pa akana mora te čhingjol teri musi. Haj čhinge i musi, džala naupre, akela mora celo vas te čhine. Ama jekh phuro alo leske ko kana, akela: Sinko be, so šunava, sa i belja ke aresla tut. Akela: Vala, nae kheno, agjaar, agjaar jekhe manušeske kergjum e mače. Vakergja: Šun. Teri dužnost talo te dža adale manuše pod hitno te dža te rode le. Pod hitno te dža te rode le, em te kerel tuke halali ačhavda so kergja. Vosprotivnost na kergja tuke halali, na celo vas, pre sa ka čhinen tutar, sar kazna adava zulumi, nepravda so kergjan prema adava manuš. Nejse, akava manuš džala rodela adale manušake ko jekh than, em ka tela pe dersen phrala, perela leske ko kočija, me aljum akari kangli tute, te oprostine mange adava gjunahi, adava ko hako so khugjum prema tute, te moro hali ake dikhea, ačhiljum bi jekhe vaseskoro. I akava vakerela: Vala, ka kerav tuke halali, em naiskreno ka kerav tuke, koga čorgjan mandar o mačo, em koga kergjan mange akava zulumi, kergjum dovaja ko Allah dželešanuhu vakerindo: O Allah, mangava te sikave teri moć upral akava edepsizi so kergja akale slabičko, znači, tere hulestar. I agjaar, znači, o Allah dželešanuhu sikavela amenge peri sila, sar adale manuše kova isi le anese hajri, uvek ka pomožine le, a dodeka o zulumčari o Allah dželešanuhu isi te ladžavel. Oleske, phralalen, sien tumen taro zulumi, i te džanen koj pomožinela e zulumčare manuše, te džanel deka ov da talo isto sar adava manuš. Inšallah, da nek amen taro zulumi. Sallallahu alejhi ve sellem.